Ehón bou saáti cúru. Toi bou saár, toi biya nogoittó hoódde né, biya goró. Islam dormo zendilla hoóilla biya goró. Tui gusól foroz ódde nozano, tuáñre biya goráiye ki faiya agottún? Mog dhumor dóilla, ene gólor de neelor. Mogor dóilla gaa dúwa, moge gaa nodún né, ítara fakór no hono noór. Te añárar fuzzíyan endilla gorí ore ehóno giyé goi. Hás gorí Bangladecór kempór mazé hoyek torika loiyóre dormo yián haríballa buli, maa bóin endore niyalaibálla buli ore. Ze maa bóin endore hát gíra, 14 gírar bútottu neeli nofaré, aijja e maa bóin endore bóle agottú diya forer. Zeçé zeçé maa bóinain, ítararé nodilé racóno nofa, be zagar mazé, uáni ano nofa. Í maa, í ki diya foribó, maiyafuain age diya foribó. Buijjó né bái ókkol? Ar zodi zamai tamai nái de óile aró beci ítarallá bála. Ítararé ar ulla barái barái dibo ítake. Racón fati. Boóut dhoilla bodhoilla gorí dormo hárer. Onoráttun baçí hotát mazé aziyar bidiyo ibá gorónor moksód óilde zará Bangladecór rifuzir kempór mazé asó, onorá de buzí faijjó de faijjó, zará bidecóttu asó, ó musúlman bái ókkol, tuáñrar maa bóin endore endilla gorí ore beezzet gorér, endilla gorí dormo hárer, ar hoibár nái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor behentahá cúkur, ocimana tarif, Allah rahám gorí doya gorí bout din baade onorar modde uggwá bidiyo loi házir óiggi. Aziyar bidiyo ibá endilla kimoti, ekkani zobin besiyóre zodi bidiyo ibá saá foredde óile bidiyo ibá só. Ek thigel cúna besiyóre zodi bidiyo ibá saá foredde óile bidiyo ibá só. 1000 thiañ zodi dholar thiañ hóssa goríyóre zodi yó hóros ódde óile bidiyo ibá só. Yáttu aró beci kimoti bidiyo ibá. Allah tabaraka wa taala hon thaimor mazé bála manúic edde hóraf manúic beggún miyáire Allar gozobe manúicoré mari féle. Allar gozob maincór uore hon thaimor mazé aiyé, baiththá mikká onorálla buli uggwá hádis córif ainní, ibáu onoráre fúnaiyum, fúnai baade híbar mazé ki hoódde yían zani loi baade, bidiyo ibár mazé lam no dóile onoráre bidiyor cécottún kontek lombor diya zaibou, onorá zanai faribá. Incá Allah biiznillah laf óibo. Ek thigel cúna besiyóre zodi bidiyo ibá saá foredde óile yó kimoti óit fare. Endilla ekkani zobin besiyóre zodi tuáñttú bidiyo ibá saá foredde óile tuñí bidiyo ibá só. Ar hámaka hámaka cíyar goró. Kiyólla cíyar gorá foredde? Allah tabaraka wa taala hon thaimor mazé hoóñtte gom hóraf beggún miyái Allar gozob, Allar gozob asmanottú añárar uore aibóu. Allar gozob aiyédde óile hon sistem gorí añáráre maribóu, yíanor honó ki nái? Címa nái. Dórmo endilla hóraf óiye, endilla hóraf óiye, dórmor endilla nosiner, endilla nosiner, yahá tok ke ekkán ekzámpol hísabe onoráre aññí buzái. Eén ekkán elakar mazé zaiyére eggúa imam sáb norakí, fuain cúain elóm forar hotá bad di, eggúa nomás foraibálla buliyóre 200 300 gór asé de endilla ekkán zagat mazé eggúa imam sáb norakíyóre nomás foradda bondó gorá diyé. Nomás foradda bondó gorí diyé de. 100 100 Bangla thiañ diyóre Bangladecór zobinor mazé wakiya óiye. 100 100 thiañ diyóre ek macor mazé 100 thiañ diyóre gom mikká ek foijjal ocút nofa, song goille hóppara diya noforibóu. Eén thaimor mazé ek mace 100 100 thiañ di eggúa imam sáb rakóinna toiyar nái de manúic, endilla dórmoré fissá félai diyé de. Endilla dórmo nobuzédde maincé. Eén tóile Allah tabaraka wa taala hon thaimor mazé manúic beggúlunore ekku fúañti gozob diyóre gom hóraf ek ceththa mari féle hoódde ziníc yían añáráttu zana foribóu. Étolla buliyóre aziyar bidiyo ibá endilla kimoti eén hoilam de. Aññí onorár agottún hádis fua zeddúr fari héddur foriyóre onoráre fúnai baade maána hoiyúm, tói baade bidiyor mazé laf óiye né no, yían añára bidiyor komen boksor mazé zanaiyúm. Ar hámaka bidiyo ibá tuáñttún fóros óddilla gorí cíyar gorí diya foribóu. Báiyain ókkol, hámaka cíyar gorí diya foribóu, zeddúr fare héddur. Gurufot, WhatsAppot, Facebookot. Aiyó tóile aziya foila cúrur mazé añára hádis fua sai. Hádis fua saibar age, fúnibar age, duiyór hotá onorá hoi, thanathanni nogoijjúm fitanar zobanar mazé, Felestinor maramarir mazé musolman báiyain cóhid ódde dinolla, ar basi asé dinolla, ar nejat faibálla fottí ekzon maincé dua hámaka goríyum. Goto haillar bidiyor mazé híba no sóo dóile híba sai aiccó, híbar mazé Felestinor añárar musolman báiyaindor uore ze moti zagan, ze ocántigan soler yíanor sombonde hotá hoó giyé. Aziyar e bidiyor mazé yó añárar uore hon endilla laánot aiyér né, dórmo endilla hóraf ói giyói, eggúa imam sáb, eggúa imam sáb Bangladecóttu thiañ saá hái nofaré, fet bóri nasta hái nofaré de thaimor mazé ek mace 100 100 thiañ diyóre eggúa imam sáb rakíyóre nomás foribálla bóli toiyar nái, tóu eggúa imam sáb nolagibóu, mazé moiddé añára fori faillé faillám, nofaillé nái yían hoiyóre imam sábore zuab di, fonná fora bad di, mottob bad di, mosídor mazé nomás fora bad di félaiyé Banglar zobinor mazé. Dahá diya foredde óile cécottú onoráre kontek lombor diyum, onorá buzái di faijjum. Zodi honó uggúa bái dórmo basaibálla bóli zodi eggúa imam sáb raki diyóre zodi mace 5000, 7000, 8000, zeddúr fare héddur diyóre zodi eggúa imam sáb, eggúa imam sáb mottobor fuain foraibólla, ze fuaindóre kolma cíkaibo, ze fuaindóre alem ulama banaibólla buli ói sirit tók buzái dibo, héndilla eggúa imam sáb raké dóile, onora zodi soó dóileyó, zehón eggúa báindottú fet furot dóile, thiañ asé dóile, kontek lomboror mazé kontek goríyore onora dito faribá. Yían onoráre zanai dilam, lastottú diyum de lombor ehón no di. Aiyó tóile onora ailiyóre age hádis córif fúni sai. عن أمارة الكندي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله تعالى لا يعذب العامة بعمل الخاصة حتى يروا المنكر بين ظهرانيهم وهم قادرون على أن ينكروه فلا ينكروا، فإذا فعلوا ذلك عذبه الله العامة والخاصة. Ó báiyain ókkol, Allah tabarak wa taalaye hás hás maincóre, ek házon maincé guná gorónor duara Allah taalar gozob nuaiyé node, Allah taalaye gozob node zobinot mazé. Lekin ze báiyain ine, ze manúic ine endilla háraf kam gorédde, guná gorédde, yían zodi tuáñttu kudurut asé dóile, cókti asé dóile, tuñí norukót dóile, tuáñr uore de e guná goróiya nogoróiya duní fathir uore Allar gozob nazel ó hoódde báiyain ókkol, e hádisottu buzá zadde. Honottór mazé Allah tabarak wa taalaye manúic beggúlunore ekku fúañti gozob diyére mare, ó thaimor mazé, ze thaimor mazé niki hodúne guná gorér, hodúne guná nogorér. Zará guná gorér ítarare tuáñttu zodi kudurut cókti asé dóile, aññí edde tuñí mana nogorí dóile, Allah tabarak wa taala tuáñre yó goróiya nogoróiya duní fathire Allar gozob diyére maribó hoódde báiyain ókkol e hádisottu. Rosule pak sallallahu alaihi wasallam honódin zibonor mazé misá hotá hoibó né báiyain ókkol? Nauzubillah min zalik. Misá hotá nohó zibonor mazé. Rosulor hádis, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde Allah taalaye ek házon maincé guná gorónor duara zaga híinor mazé gozob diyére manúic beggúnore mari noféle. Lekin zodiyó tuáñttún ze maincé guná gorér híin rukíballa zodi kader kudurut asé dóile báiyain ókkol, Allah tabarak wa taalar gozob ei zobin yíanor mazé aiyére guná goróiya nogoróiya duní fathire Allah taalaye gozob diyére mare. Buijjó né báiyain ókkol, e hádisottu buzá zadde. Entóle aiyó, añárar somazot mazé engorí maincé guná gorédde, zar mora te moribó morokgói, dórmor mazé eggúa moulovi sáb norakiyére, ene añárar gura gara fuain cóindore, ene alhamdu cíkaibálla buliyóre, alibba cíkaibálla buliyóre, alibba nocíkile, alhamdulillah nocíkile, ene alhamdu córif nocíkile, alibbattú lota zodi fuainde cíki nozaile, ei fuain ine keéngorí moulovi óibo, háfes óibo, kolmawala óibo, ítarar dórmo keéngorí siníbo? Ekkán. Dutiya lombor, añára zar mora te mori morokgói, ítar gúna íte gorókgói, añáre kiyé faiyé yián hoiyére ziín boi táikki. Ar hodún bidecóttun kessú báiyain de beggún munafek ókkole hoódde, hóde añárar alem ulama ókkole maná kiyá nogorér, engorí maincé eilla gorédde. Íte munafek de tolla hoi faijjé de hotá yián. Ze hotágan hoór, beggúlune noó, zer zubanottún elaiyé, zer zubanottún elaiyé, híte eggúa munafek. Kiyólla, añárar alem ulamaye zeddúr fare héddur maná gorédde yíanolla buliyóre, añára fottí eggúa báiyain de zani yían. Zeddúr fare héddur maná gorér, hók adai gorér. Lekin onoráre ekkán baiththá mikká mesal dite mone hoó yíanttún. Bidiyo lamba óileyo kontiniu gorí fúniba. Endilla bidiyo zibonor mazé loon nofaibá. Kiyólla aññí bidiyo cúruttu hoiyí onoráre. Bidiyo ibá etthigóle cúna bisi saá boilleyó só. Ekkani zobin bisi saá boilleyó só. 1000 dholar niya hóssa óileyó só. Kiyólla hoiyí de hoibar né báiyain ókkol. Dórmor endilla bad di félaiyé, fottí zagat no, kessú zagat. Dórmo hoilé kessú noódda sinédde báiyain asé, ar kessú báiyain de cúkkurbar zuáñgan baade oinno nomás nosúnedde boóut báiyain asé. Héntoile zar gúna te goríbo gorókgói, zar mora te mori morokgói, tuáñre ki faiyé? Tuáñr hon, tuáñr ham óilde hók, hók adai gorón. Ó báiyain ókkol, én hoiyére zará boi táikki, añárar uore amtor gozob aibó. Am mani fottí ekzonor gozob aibó. Én hoiyére zará añára boi táikki, aññí edde tuñí, zará guná gorér ítarare añára rukíbar kader táki, kudurut táki baadiyó, cókti táki baadiyó, añára maná nogorídde yíanolla, Allar gozob ekku fúañti aibó, tuáñr uore aibó, ítarar uore aibó. Héntoile añárattún bura ham gorédde ruká foribó. Bála ham goríbar hókum gorá foribó. Nobiye hádisor mazé hoiyé, dórmore bad di félaiyé de, añára engorí fit di félaiyé de. Ó báiyain ókkol, maiyafuaindólla ine maiyafuain borbad giyói. Kiristane oçá háttú dawot der. Aine beggúnore manúicore birai féler aste aste. Hás gorí, ín Bangladecor kempor mazé beci óiye. Ó báiyain ókkol, tuáñr ma, tuáñr bóin, tuáñr musolmani bái, kullu muslim ikhwa hoiyé de na Allar nobiye. Toi tuáñr bái, tuáñr ma endilla gunár mazé, endilla zenar mazé muktola gorí di félaiyé, mobail dóra diyére maiyafuaindóre. Ene endilla morotfuainde dórmo eri di félaiyé, eggúa mottofora alem, 6000 thiañ, 7000 thiañ Bangla thiañ diyóre eggúa mottofora alem hoóin zodi lakíballa buliyóre, báiyain de toiyar no. Baáz zagar mazé beggúnor no abar. Bekkún loi de no ín. Abar ziín dórmo hári loi zargói buli hoóir fottí zagar mazé maa bóinaindóre becá beci sefthi gorí rakón sa. Héen thaimor mazé añára neelai di félaiyí. Ar Banglar zobinor mazé eén ekkán rasta niyalaiyé hodún maincé, onorá buzí faribá aññí hoilé. Dórmore haríballa buliyóre morotfuaindóre honó zagar mazé zaibolla adda node. Ze honókkán zagar mazé bóle ekeda maiyafuain lage de, maiyafuaindóttu za foribó. Girós, walidar óigiyoi de maiyafuain. Éçe morotfuaindór honó hotá nái. Endilla becá beci óigiyoi goi. Ze honó zagat za foribó, maiyafuain za foribó. Uzi, uzi. Ó báiyain ókkol, endilla gorí dórmore zodi añára borbad di félaiyí de óile, aññí edde one, hailla bínna kiyamotor maçor mazé duniyait basi no farir, akératot keéngorí baiccúm? Dórmore basaibálla buli, imanoré basaibálla buliyóre, añárattún e cómosto ziníc iínottú basa foribó. Ar guná gorédde manúic iínoré zeddúr fare héddur añárar taakot yíanoré, fóbar yíanoré estemal gorí, añárar maa bóinaindóre basa foribó. Jahannamor onottú basa foribó. Zodi no basaidde óile, endilla hadis areggúa nisottún, Hozorot Jorir ibne Abdullah rodiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من رجل يكون في قوم يعمل فيهم بالمعاصي يقدرون على أن يغير إلا أصابهم الله منه بعقاب قبل أن يموت. Ó báiyain ókkol, nisor hádis ibár mazé hoódde Hozorot Jorir ibne Abdullah rodiyallahu anhu ttu ruwaiyot, tañí Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisore nokol gorédde. Tañí hoódde, ze koumor mazé maasi guná goríbo, é koumor manúic iínoré zodi tuáñttú kudurot asé dóile, tuñí zodi iínoré zodi, tuñí zodi louthai no anó dóile, moribár age age tuáñre azabor mustahek banaibó, azaboré cukáibó, mani azab dibó. Moribár age age, ehón nodilé moribár age age dibó. Ei dunú hádisottu e hotágan buzáiye de, guná goróiya fathire ruká foribó, dórmo borbad zargói dóile tuáñttú ruká foribó. Añára dórmore eilla gorí eri di félaiyí de, ene añárar bái boinainde nuáz dúa hoçé iín hoói no fare de, maa boinaindóre endilla gorí eri di félaiyí de, rastar mazé niyalai di félaiyí de, ene maiyafuain sára hañiydde mari no faile bazu zagar mazé gilé córom lage de. Maiyafuain uzi banai diyé de bóle. Hás gorí kemfor mazé ziníc yián. Ó báiyain ókkol, dórmore hári loi zargói, Kiristane sórasóri aiyóre dabot dedde. Kiristane sórasóri aiyóre, zaga zaga aiyóre dabot dedde. Dórmo, tuáñra Islam dórmo eri diyóre añárar dórmot aizogói, en hoiyóre dórmo loi zade no. Kiyólla ka foribó? Añárar dórmor mazé tuáñra aizogói, Kiristan dórmo bicí gom, Islam dórmo hóraf, en no hoó. Hóde ekká sáf sútara gorí táikke, oná hoós, ekká gorí uñsol asol finné, en hoóbo de aste aste. Aste aste ítara lainor mazé fargai félaidde. Sair dhoilla gorí maiyafuaindóre beizzoti gorér. Sair dhoilla gorí dórmo hárer. Kuthí kuthí dhoilla gorí, házar házar dhoilla goríyore dórmo hárer. Héntu bútottún onoráre aññí hoi ekkán hoi. Maiyafuaindóre neelai di félaiyé, uzi banai diyé Banglar zobinor mazé. Morotfuaindór honó ham nái. Dórmo háredde keéngorí saiyó. Kiristan dórmo mazé aizogói en no hoó. Hoó no foré ítarattún. Maiyafuaindóre dabot dedde, maiyafuain zeçé zaibo de eggúa maiyafuain lage de keda, mitingot lage de bóle. Ek lombor, ze honókkan sis añáráre de, háiddo dedde éçe eri. Maiyafuaindór siriyal age boni giyói, morotfuaindór éçe honó hotá nái. Éçe morotfuain gilé dhákka hái mori zongói, bade honó goti nái, atikká eggúa búlor sáte gilé eri. Buijjó né báiyain ókkol, ek lombor dórmo hára cúru. Dui lombor, ar edde hottú 2 bosór age mas fina eggúa cúru goijjé, mas íbattún, ya beçiyain diyó nekam no dara mas dede. Yá eggúa dórmo hára. Ar eggúa dórmo hára óilde ki, góno góno fuain biyailé, iín gura gura tákile eggúa failte súlte bekuwais. 2, 4, 5 bosór baade baade biyaiyén eggúa injekcon mari de eggúa, yiántu hoi dhaktar hánat gilé, híba eggúa gorí dir. Gujja mari dedde, gujja, gujja. Dórmor gujja mari dedde, maa boinaindóre gujja mari dedde, aññí edde onek gorí saá táki faijjí begairot ókkol. Añáráre hoór bóli añáráttu fúna foribó né ki? Añára maa boinaindóre fúne. 5 bosórolla eggúa injekcon mari dona hoóde iín no háçibo, giya tuáñlla betal óibo hoóde, tuáñr gaa nosto ói zaibo hoóde, tuáñr en óibo, en óibo hoiyóre maiyafuaindóre dabot de, rifuzir kemfor mazé ziín maiyafuain asé, híinottún cúndor gorí fusár goillé egana bicí bútore onoráre hoibó. Bafor dóile, boinor dóile, onorá ze cúndor fusár goródde óile yián hoibó. Dhaktar hánar mazé gilé fuain bóle bej no biyon. Allar Rosule hoódde, añár zodi ummotor bútottu añár ummot bicí óile, aññí fohórai gorí faijjúm kiyamotor din, añár ummot bicí yián hoiyóre. Rosule zodi fohórai goríbolla añáráre zodi zorurot óiye dóile, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam, ze Rosulor nam La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sát asmanor mazé leká asé. E Rosule hoiyé de hotá añára no manir. Yá hoódde fuain ekká duru duru gorí biyo. Ek, dui, tin, faiyó né báiyain ókkol? Ar hodún gura gura fuain fonná no foribálla buli bek uggúa loi zai loi zai boá garaiyóre. Ek kalasottu ar zodi ABC r uottú fonná foraile gunári lo, mastor inottú. Ítarar kanun asé de ki, ABC gín foraibá de. 2 bosór, 3 bosór maiyafuain ín gór gole fán, mottobot zaite no de. Mottob sirone nuranir de mottob. E nuranir de mottob hínot mazé zaiyóre, ítara manúic gola diyé, zaga zaga. Ki hoó? Hóde 7ta baze añárar fuainnún di féla foribó, hóde añáráttu eçé injuttún manúic uggúa fuain fora foribó eskul. Fuaindóre dhemak kúla foredde. Ki foraibó de loi zaiyóre, ekkuar gór gole fán cúdu ABC céc foijjonto fora, beskut di diyóre. Bek uggúa diyóre boá garaiyóre. Boóut dhoilla cis de aró fuaindóre mazé mazé kélona de. Bas kélo hána buli hoiyóre zaga bañdí raikké, kélo hána inor mazé loi zaiyóre bútore fuza gorá baiyé de waki ókkol asé. No faile detail zibá lombor diyé, contact lombor iya faiyó niya, contact lombor or mazé contact gorí fuzar gorí sai faribá añáttu. Zanai di moncorare dolil sóo zanai di. Kuriwá musulman óile no mane gobálla buliyóre duwá lage de córiyotot. Onorálla kuriwá anilam. Gura gura bút ókkol loi zai loi zaiyóre engori fuza gorá de, nauzubillah min zalik, alayazubillah. Eén odda dórmor mazé eçé goillé de. Hás gorí Bangladecor kempor mazé. Aññí bidiyo ibá onoráre gorónor baade añár halot honór dháke zodi muckil honókkan kessú aiyé de óile onorá beggúne Allah kiyamot aiyé fán dua goríba. Aññí onoráre hotá aró neelai neelai hoiyúm. Aññí cúru goijjí incáallah. Dórmore endilla gorí háredde, mottob mazé gola diyé. Ki foraibó de hóde eçé Ingilic fora forer ekka ekka injuttún. Golai diyé ki forar? ABC cúruttu lóti ahér foijjonto. ABC letter ziín asé íin eri, A to Z foijjonto hoóde íin eri. Yar baade foraile gunári lo. Ze mastor dibí bar hotá asé de ki dul dóra fora. Hítara eçé oinno fonná nái. Cúdu ABC gín forai tali nali goríyore fuainnún dhoóñr óibar thaim ói zagói. Toi baade zor fuainnún gór goli zagói. Alifó no sine, baye no sine, gusól keén goríbo no sine, zamai haré hoó no sine, ene bura haré hoó no sine, bála haré hoó no sine, zena haré hoó no sine, neká haré hoó no sine. Maiyafua loi morotfua loiyóre mili faille ziyán tulóte lottó, yían tulóte biyá cúru, mogór nan, ó moille céc. Neká yó sóiyi nái, biyá yó sóiyi nái. Kiyólla neká sóiyi nái de hódin onorá gorór deri, no cér asé, gollot no tuaiyó. Fitanar zobanar mazé. Neká te moloiye borabor thíke der. Neká goríbar age 2-3 bosór. Toi óil né, neká goríbar agottú 2-3 bosór córiyotor mazé asé né ki? Mog dórmot no asé, añárar dórmot ká aigiyói. Íin faredde kiyólla, añárar dórmore no sinir, Islam dórmo hoilé nodir. Kurani wala tikka wala dekíle mottor 10 thiañ magilé aiyóre hórat mago yían hoóde, hórat mago yían hoóde. Lekin íin duniyait mazé hoi faredde moille mottor dami ói zaibói goi manúic íin ziínore kuruta wala de tikka wala dekí inkar gorér, Allah talla hítarare bála bodola dók. Zodi inkar goijjé de óile dilottú. Goijjé de endilla añára nize suge dekír ehón zobanar mazé. Madarasalla buli hoi sanda goitté dile manúic luwai zagói. Dhaktor ekkánar fetkára sibi sibi saiyé, sibi sabi saiyére zodi 5 thiañ daba di 200 thiañ dilé loi féle. Hóde ocida nái, dhaktor gua noóito buli aijja mori gelam boi. Toré dhaktor basaiyé de né Allaye basaiyé de? Ze Allaye basaiyé Allaré sinibálla buli cesta nogorór. Dórmo hárer keéngorí? Eéngorí hárer. Fuaindóre loi zai loi zaiyóre boá gorai rakíyore e dóronor ham ín goródde. Zaga zaga kéla hána, kéla hána maniyóre loi zaiyóre sósa hát di boá gorai rakíbo de, dórmo no cíkiyóre gair komoríkka zagói fán, Allah Rosul no siné fán goríyore fuain ínore kéla hánat endilla mottobot hoilé nuranir mazé théng gola diyé ítara théng. Théng hoilé buzó né, burá buri hoó de hotá ín. Hítara kintu hissá loiyé zaga zagat 2-1 bosór age. Ar hodún fuain ziín 8-9 bosór óite cúru goríyore ziíne akól kúlibo, fonná foribó fán lage, híinore hodúnore rasta rasta boá gorai eriyóre 2-3 házar thiañ dóri beton di boá gorai raké. Kessú no. Eéñte ei uniform uggúa finíyore boá gorai raké 3000, 2000, 4000 endilla endilla beton di diyóre. Íba boi táka beton. Ham nái. Kiyá, íte thaim yíanor mazé zodi elóm cíkile mottor, Kuran hádis buzíle mottor, muckil asé. Eggúa entu hábos óit fare, moloi óit fare. Yíanottú rukíballa, yíanottú mana goríballa, yíanottú dur ói zaibálla, zail ói zaibálla. Toi baade 2 bosór baade zettót aste aste, juwani zettót zaibói aste aste, ehón cáf óte hoóbo de eggúa bou sa. Ehón bou saáti cúru. Toi bou sar, toi biyá nogoitté hoódde né, biyá goró. Islam dórmo zendilla hoóille biyá goró. Tui gusól foroz ódde nozano, tuáñre biyá goráiye ki faiya gottún? Mog dhumor dóilla, ene gólor de neelor. Mogor dóilla gaa dúwa, moge gaa nodún né, ítara fakór no hono noór. Te añárar fuzzí endilla gorí ore ehóno giyé goi. Hás gorí Bangladecór kempór mazé hoyek torika loiyóre dórmo yián haríballa buli, maa bóin endóre niyalaibálla buli ore. Ze maa bóin endóre 7 gíra, 14 gírar bútottu neeli nofaré, aijja e maa bóin endóre bóle agottú diya forer. Zeçé zeçé maa bóin ain, ítararé nodilé racóno nofa, be zagar mazé, uáni aná nofa. í ma, í ki diya foribó, maiyafuain age diya foribó. Buijjó né báiyain ókkol? Ar zodi zamai tamai nái de óile aró beci ítaralla bála. Ítararé aró ulla barai barai dibo ítakke. Racon fati. Bout dhoilla bodhoilla gorí dormo hárer. Onoráttun baçí hotát mazé aziyar bidiyó ibá gorónor moksód óilde zará Bangladecór rifujir kempor mazé asó, onorá de buzí faijjó de faijjó, zará bidecóttu asó, ó musolman báiyain ókkol, tuáñrar maa bóinaindóre endilla goríyoré beezzot gorér, endilla gorí dormo hárer ar hoibár nái. Onoráre aññí hoekkán buzáilam de. Ar fuain suain bec ówa hoódde yián ítarallá bicór boroittú aró boroi. Fuain suain bec óile añárar maa bóinaindólla noódda mati. Fuain suaindóre bec ówaito nodedde. Hóde 5 bosórolla uggúa ki maro, thika maro goi na uggúa. 5 bosórolla, 10 bosórolla thika uggúa mari diyé. Ar ibá yó onna maiyafuainde nobuzá, obuzá maiyafuain uá. Toi indicin uggúa mari diyé mottor yá 5 bosór fuainnor keén de? Tottú fuain suain keén, tui báza ói giyói goi niki? No. Uçé indicin uggúa mari diyé, yá iín hoiyó nofaré, beçaré ar nohó. Hoilé de hoijja solibó góror mazé. Añáráre zodi endilla gorí ore dormo hári loi zaigói faredde óile, añárar maa bóinaindóre, ziínoré hátgirar bútore aikkílla hodún maa bóinain, aiccílla hodún maa bóinain, ar Bangalar zobinot aiyóre zedún roón lombor loiyóre maiyafuain borbad giyói, ar muúmikká Arkanor zobinor mazé 41 bosór ódde noóibo. Endilla borbad giyói. Toi iín añár bóino asé, eçé tuáñr bóino asé, tuáñr zerfua asé, añár zerfua asé. Toi aññí norokí, tuñí norokíle Allaré gozob ekku fúañti aiyóre dhufái felaibó. Buijjó né? Ei hádis dunúa hoói, ei bidiyó gorí, ei cómosto ziníc iínottún añára basibálla, hár eggúa morotfuaindóttun hók boinne, maiyafuaindóttun hók boinne, dórmor honó sokóle añáráttu basibálla buli añára fitanot mazé aiyóre foijjí ai, añára ebáfe fori giyói, fitanot mazé dhufi giyói, dórmo háre hoó nosinidde. Hoilám de no onoráre, nomás fora bad di félo, yaáni iman cáf bad di félo, tók goi, 3000 thiañ dóri mace 6000 thiañ dóri bekar ham. Ei añára aiyóre foillám iri mone mone, yián hoódde dhari. Accá, aiyó. Iín beggúlun onorá nodekón niki, moloi ókkole nokár ukór. Tikka ola, kuruta ola, iín hoçé giyói goi, iín de añárar ham no, tuáñrar ham. Accá, buzílam. Eén hoódde óile, imam sáb zibá asé nomás fora de héçe, ene, imam sáb fuaye zodi fakzuk óiyere zodi kerattá cúndor gorí fori nomás san foraile, zará fisóttu tíya ítarar nomás de ói zagói. Lekin ze manúiccúaye nafaki zaiyére, gusólor wajib foroz nosiní zaiyére, ene nafaikka galo zaiyére, ene imam sáb íbar etteda goijjé buliyóre, fisóttu tíya buliyóre imam sábor nomás báñgi zaibó niki? Endilla honó dolil asé né duniyait? Endilla hotá fúinno né yar age? Alem ulama ókkole boyan gorí di faribó de. Alem ulamare miskin buliyóre, gorib buli, fokir buli buzé. Magoiya buli buzé, ítarare honó damo no de. Ítara noóile moriyó nofaré, óiyo nofaré. Óile hoó de ekkána gorí yián tó azan doó nái huzur. Eén hoó. Moille hoó de huzuror ekká dhakali aiyé goi, taraturi dhakali aiyé goi, huzuror hoó de keén keén gorá foribó hoó de. Ekká Yasin sura tura forar doó na. Sára zindigi bosór 65 bosór Yasin sura noforé hoçé gili. Aijja goót diyóre kiyólla Yasin sura foror? Moribar cót kiyólla moloi eggúa muúntu diyóre mora forer? Toóu kiyólla begairot ókkole hodúne hoó de, beggúne no, bas begairot ókkole hoó de, hoó de moloi ókkole hotá ar nohoiyé, honó cúdu magi magi hátte hátte ar honó ham nái. Te ítara ki goríbo? Ítara ki goríbo? Hoó sai, ítara goríbo ki? Ítara zindigiyán zargói de 12 bosór oçé haçailó. Ar 12 bosór fán ódode maincóre elóm forar mazé zargói. Dini ham cíkar ná de. Hítara hoçé kéti goijjé né? 100 thiañ, 200 thiañlla honikka dorbaror mazé gilé nodo. Iíni ki hoó? Hoó de tuáñrattú cúdu magon baade honó hotá nái. Moloi ókkol dekíle baáz manúic luwai zagói de. Hoó de aiyér, magibó de kessú. Eén hoilé, ar yián nobuijjó de ki alem ulamar hók, alem ulamaye hoói di faribó de. Honíkkáre rukí nofaribó báiyain ókkol, zubane zeddúr asé eddúr rukédde. Tuñíyo rukó. Tuáñr bóinnoré tuñí roll nombor uggúa lagai di boi táikko de, tuñí nize baade zanoiyó. Tuñí begarot niki moloi begarot de? Moloir ki hosúri asé eçé? Moloiye zaiyóre tuáñr bóinottú mobáil háitto goi né? Ene, hoó de añáttu futúni zane de, bafeyó nozane bóle, zerfuaye nozane, fuaye nozane, dhoóñrguaye nozane, cóñçoguaye nozane. Hoó de íte ekka duré dare táke, zerfuaye dóre de mobáilla. Ar honikkáye nodóre. Zerfuaye e mobáilor mazé sairgó fañssó roll nombor. Onorálla hotá hoóidde héçe roll nombor dedde fúnodde hanot. Hotá hoóidde durot onoráre bidiyó gorídde en thaimor mazé maiyafuainde roll nombor dedde sózonoré diyé bóle aijja. Sózonoré diyé, eggúa maiyafuaye sózon morotfuaré diyé. Eggúa maiyafuainde kuthí kuthí maiyafuaindóre jahannam, morotfuaindóre jahannamot loi zaibo. Aziya onorálla bidiyó gorídde thaim yíanor mazé maiyafuaye nize zubane hoódde, ekzonoré ekzone buzádde hoódde aññí aijja sózonoré di lombor ibá. Dórmo hondilla borbad giyé fán laiggé. Iín ki hosúri, moloir hosúri niki? Moloi tuáñr górot zai tuáñr bóinottú mobáil hári loito. Iín eggúa hotá óilde óilne. Tuñí nafaikka gai imamor fisóttu zai tíya bóli ar imamor nomás báñgi zaibo niki? Iín hondilla hotá? Iín no. Beggúlun aññí edde tuñí. Dormo yiánoré keéngorí basaiyúm? Bangalar zobinor mazé ze hísab gorí maiyafuain borbad zargói, morotfuain borbad zargói. Cúdu uwá maiyafuain borbad zargói de niki tuáñr íbar mazé dormo? No, beggúlun ekkuttulota. Keéngorí borbad zar? Thiañ dahái, laloc dahái, ene meçi haçi haçiyóre alibba cíka foitté de zagar mazé. Ei fuaindóre kunu kunu bou gera ki 3000 thiañ dóri beton hábor, toó 100 thiañ diyóre molor hañsé no fathor. 100 thiañ saár duanot bóli zagói, ek mace 100 thiañ diyóre uggúa moloi rakíyore, azan diyóre fuaindúnore alibba foráibo, alhamdu foráibo, kolima foráibo, hén hoiyóre 100 thiañ dóri thiañ dibolla razi noór bout maincé. Añára nize bazi giyí, añára dine faijjúm, eçé añár fuain fonná no foré, añárattú nomás foitté yián no zai, añárattú nomás forá no foribó, añáttu manúic nái hoó. 200 manúic asé. Ekkán elakar mazé 200 manúic táki baade yó, aziya zodi dormo basaibálla bóli 100 thiañ zodi maincé dine faródde óile, tuñí dormo basoiya niki dormoré mithóiya yián tuáñra tuñí buzó. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, añára onorá ze ziyánत así yíanottún, ei dormo yiánoré basaibálla bóliyaré, aziya onottún de añáttún keéngorí basai faijjúm. Tuáñr zar fúañre tuñí roón lombor lagai di, ene yían moloiye ruzaiyóre rukíto né, yían honódin ói no fare. Zargín tete rukó. Zar góror mazé tete rukó, ze ziyánत así yían rukó. Aññí edde one zodi kucíc gorí zailé añára dormo yiánoré basai faijjúm, noóile e dunú hádis, nobir hádis, iín mutafek óile añára beggúlune azabor mazé mustahek óiyum. Étolla Allah taala beggúnoré buzíballa bóliyaré maadda douk. Aijja eddúr mazé céc goijjí, incáallah next time mazé onoráre hákikot ókkol zanai diyum, onorá zodi dua goródde.